الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, йижарий, нохчийн къам. Вай бусалбанаш хиларца, лекха хилла волчу АллахӀ Дала вайна тӀедожийна вайна тӀехь декхар ду-кх вовшийн бала кхачар а, диканиг де алар, вониг ма де алар а. Цу хьокъехь ду тахана сан вистхилар. Оцу веза хилла волчу, къинхетаме волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ша резош долу ийман диллина муъмин нахах дойла вай, къинхетаме волчу АллахӀ Дала шен нийса новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу АллахӀ Дала нисвинарг нисвелла ву-кх Делан нийса новкъа тӀехь, АллахӀ Дала нисвинарг цхьаммо галваккхар ма вац. Бакъду дуьйна, къинхетаме волчу АллахӀ Делан дош ду, нисбан лууш болу нах нисбаза Ӏийр вац ша аьлла. Лекха хилла волчу АллахӀ Дала вайга дикачу хӀуманна тӀехь весет де боху, шайна хууш дерг вовшийн дуьйна карладаккха боху, ша цунах беркат дийр ду. Тахана вайна ала лууш дерг хӀун дара хьуна аьллачул тӀаьхьа, вайна карладаккха лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀай нохчий, оха доккхачу дуьнен чохь дӀаяьллачу заманашкахьа, цхьанна а заманахь, алийша, нохчийн къоманна зулам дина и муьжги ма кхин цхьа а къам дуй хӀокху лаьтта тӀехь? Дац. Цхьаллиг цхьана къомо вай къоманна дина зулам дац. ХӀара дерриг а дуьне дуьйна гор хӀоттош, хӀара дерриг а дуьне бале лаьцна дуьйна араваьлла волу монголийн бӀо, Чингисхан дуьйна тӀаьхьахӀиттина болу, эцу бӀонах дуьйна АллахӀ Дала лардина вайн къам. Эцу бӀоно вайна дина дуьйна иштта зулам дац. Вешан дуьйна къам лардан а, вешан къоман сий лардан а, Кавказ аренашкара дерриг а къам дуьйна лаьмнашка хьала а даьккхина, эцу лаьмнашкахьа вай Ӏедал дуьйна кеп дӀа а хӀоттийна, мехкан кхел коьртехь а йолуш дуьйна, эцу бӀонна дуьхьала вай нохчийн къоман дуьйна къонахой дуьйна кечбина, тӀеман бӀаьвнаш дӀахӀиттийна, иштта вешан къоман оьзда гӀиллакхаш, вешан къоман дуьйна яхь, вешан къоман сий, вешан къоман дуьйна ийман, ислам лардина вай. Нохчийн къам еха заманашкахь дӀаяьллача, шайн къам лардеш, шайн оьздангалла а еш, лулахошна дика лулахой а хилла, маршо йийша тӀевеанарг дуьйна и маьрша а воккхуш, сагӀа деха веанарг дуьйна цунна сагӀина хӀума а луш, гӀелонга волчунна дуьйна дуй, таро а еш, даьхна къам ду вай. Бакъду, тӀаьхьара кхаа бӀешар чохь эр ду-кх вай, и муьжги вай махка кхаьччахьана, оцу муьжги къаьсттина цуьнан дуьйна ямарт хилар, иза ямартлонца царний цо дуьйна схьабинчу балхаца дукха бала лайна вай къомо. Вайна юкъахь хиллачу дикачу нехан дош ду, и муьжги вай махка кхаьччахьана, вай махкара тезет хедар яц аьлла. Тахана вайна дуьйцуш хеза, Аьлбик юкъахь йолуш Дади-Юрт. Оцу Дади-Юртахь мел болу мехкарий дуьйна шаьш сийсаз ца байтийта, шайн къона хаза дахар дӀаделла цара дуьйна, и мостагӀий хӀаллакбеш хи чу бахана. Иштта лар йоцуш вай махкара бӀеннашкахь ярташ ягийна дӀаяьхна цара. Тахана ас дуьйцуш дерг а, вайн тахана карладаккха бохуш дерг а, вай мостагӀа иблис Ӏалашо ву ю хаьий вайна, хьуна мостагӀчох доттагӀа тарва иблисо. ДоттагӀчох, хьайн бусалба вешех, маьрша Ӏаш болчу нахах хьуна мостагӀий тарба иблисо. Иблисан болх иштта бу, харц дерг дуьйна дуй бакъдар а, ирча дерг дуьйна дуй хаздар а, боьха дерг цӀендар а, цӀена дерг, бакъ дерг, нийса дерг, иза ямарт дар, иза харц долуш гайтар иблисан балхах ду иза. Бакъду цхьа хӀума. Вайна хӀокху дуьнен чохь дуьйцуш хезний алийша дуьйна, и вайна тӀехь лелийна долуш долу эрчонаш оцу муьжгиша. Вайна Хайбах дуьйна, и хьан хезча, Кийрахь дог долу стаг дон бӀаьрг ца боьлхуш вуьсур вац. ХӀунда аьлча ерриг юрт чу гулйина, тахана тоьшаллаш долуш, тахана а теша нах ма бу вайна и гина. Оцу даьхни чулаттош йолуш волу дон дуй, оцу Кашаран дона, и даьхни доккха божална юрт чу а гулйина, гондахь дона, йол тоьхна, Сталин вара цигахь? Вацара дера. Цигахь муьжги бара-кх. ТӀаккха цӀе хьалатесна, и дерриг адам дагийра цара. Ойла ейша, хьан дерзал, хӀан, и Хайбах яра. Иза-м цхьа юрт яра вай юьйцург дуй, Кашар чохь ягийна. А вай гӀала ягош ца гира вайна. Чу дуьззина адам долуш. Нохчий хилла Ӏаш бацара цу чохь. Массо а къоман дон векалш бара оцу махкахь. Цхьа а бахьана доцуш дона. Иштта веддарг а, воьлларг а ца валийча, адам чуьра ара ца далийча, вай ярташ ягош, вай къам дуьйш, ерриг майданаш дӀалаьцна декъех, и декъе дохка а духкуш вайна дона. ХӀинцца вайна хьалха лелла дац хӀара хӀума. Вай и муха дицдийр ду? Лекха хилла волу АллахӀ Дела даг чу хьожуш ма ву. И ирча дерг, и вониг вайна дицделлехь дӀахаалаш, вай ийманах хаьддий, декъазаллехь вай дуй хаалаш тӀаккха. Иблисо дона, и ирча дерг, и боьха дерг, и сийсаз дерг хьоьга дицдайтар. Ахьа дицдинчул тӀаьхьа, бакъдерг кхетадо хьуна харц гайтадо хьуна цо. Ирча дерг хьуна цӀена гайтадо хьуна цо. Хьо декъаза воккхуш долу некъаш хьуна хаздийр ду хьуна цо. Иштта бу иблиси болх. Дала вайна хьекъал хӀунда делла? Диканиг, нийса дерг, цӀена дерг дона довзар, и леладар, и хьаэцар. Ирча дерг, боьха дерг, ямарта дерг дона дуй, хьуна довзар, хьо цунах ларвалар. Оха заман билгалонаш дона вайн чӀогӀа йийцина, вайн схьагуш ду и деррига а тахана. ХӀинца вайн ала лууш дерг хӀун ду хьуна аьллачул тӀаьхьа, тахана инзаре боккха бала тӀебеана, оха балано 300 эзар къам вай дӀадолуш, хӀара дуьне мел ду вай къам махках арадаьккхина, и боккха бала вайна тӀебеана, и муьжгино хӀара бала вайна тӀебалийна дона, тахана вай шен маьрша дона дуй Ӏаш йолу Украинина дона и муьжги коча вахара. Хьан дерзийша? Оцу муьжгино дона хьийзоза, оцу муьжгино бале лацаза муьлха къам ду алийша, шайн хаахь цунна герга Ӏаш долу къам. Вай заманахь Афганистан чу а лилхина, оцу Афганистан дона къоман тӀехь дона лар йоцуш ярташ ягош, и къам дона дуьйш, оцу бусалба нахах лето нохчий дӀа а кхуьллуш, нохчий декъий цӀа кхехьна вайна дага ма догӀу, а? Вайна дага ма догӀу и деррига а. ХӀунда аьлча тӀаьхьа иблиса мел там болуш ду хаьий вайна, бусалба стаг бусалба стагах латор, бусалба стаге бусалба стаг вейтар. Иштта дона дукха ду вай дийца и масалш дона. Тахана и Хайбах дона, хехь дагийна долу адам санна, бӀеннашкахь, эзарнашкахь вай ярташ ягийна цара чохь дуьзина адамаш а долуш. Оцу АллахӀ Дала декъал йойла дона Эльза Кунгаева. Шен юьртахь, шен хӀусамехь Ӏаш йолу йоӀ хьа а лаьцна, дӀа а йигна. Оцу Делан неӀалт хир долуш долу иблисе дона дуй, муьжгийн бӀоно дона, и йоӀ сийсаз а йина, и йоӀ яра. Цхьа Эльза яц шуна аса. Дерриг нохчийн къоман дина дара шуна аса. Иштта цхьа Эльза вайна гӀараяллехь, лар йоцуш вайн байна мехкарий мел бу алийша. Хьан дина вайна и дан? Вай махкана и бала беанчу хенахь, уггар хьалхара магӀарехь вайна дона орца баьхкинарш. ВаллахӀи, вай бӀаьргаш хьагина ма ду иза. Украинера тоба яра вайна орца еана. Уьш орца баьхкина хилчи а, ца хилчи а, вай тахана дона хӀун бакъо ю, шайн маьрша Ӏаш долу къомана, царна коча бан вайн хӀун бакъо ю? Хьан дерзал дона, оцу Украинехьа дуккха а вайн нах дона баха а баьхна, вайна и бала беанчу хенахь дӀабахана цигахь дона Ӏен меттиг а карийна, Одессехь, шайн долахь дона, яккхий гӀишлонаш йолуш, Киевехь, кхийолу гӀаланашка Ӏаш дуккха а нохчий бу, кхидолу къаьмнаш а ду. Коьртехь шайн муфти а волуш, шайн маьждигаш а долуш, шайн Ӏелим нах а болуш, цхьа меттиг йийцал бусулба дин цара сийсаз йина а, бусулба нахана дуьхьал дош аьлла а. Ашхаду биллахӀи, вай Делах дуй ма бу ас. ДаӀват динчу хенахь, иман дуьллуш дона дуй, иман диллал кечвелла тахана дуьнен чохь ийман дӀакхайкхор долуш ду, керста нахана даӀват ма де боху шайхаша. Ийманца гӀелделла бусулба умматана юкъахь ийман айларехь къахьегар де. ХӀунда аьлча и керста стаг шахӀадат дан иман диллинчул тӀаьхьа, ахь цунна хьарам ца довзуьйтахь, хьанал ца довзуьйтахь, ахь дона цунна дин ца довзуьйтахь, иза дона дин чуьра араваьлча муртад хуьлу цунах. Цундела сиха ма ло боху вайга. Дала мукъалахь даӀват хир долуш ду вайна лаьтта тӀехь, малхбале, малхбузехьа. ВаллахӀи, ийман гергахь вайна хьагинарг ма боху вай, украинаш и гуьржий санна, и ши къам санна дона, ахь даӀват динчу даӀвате ла а дугӀуш, иман дилларехьа кийча, и ши къам санна къам гина ма вац цо, эццал дона хьал ду. Украинцаш дона, тӀаккха иман дуьллуш бу, иман диллина а бу, тӀаккха дин маьрша а ду, тӀаккха вай хӀун бакъо ю? Вай дин цара сийсаз деш ца хилча, керста стага дона шен ма-тов ваха, шен ма-тов Ӏе, шен декъа лаамаш кхочушбан, и харжам бина-кх цо, бинехь Дала Ӏад вуьту-кх а дона. Нагахь санна вай керста вай бахахьа, керста мохк вай бахахь, ашхаду биллахӀи, нур АллахӀ Делах чӀагӀо ма йо вай. ХӀокху лаьттан букъа тӀехь вай тӀекхиъна, вайна девзина меттиг ма яц, Англехь санна бусулба дин айлаш. Уггар яккхий йолуш йолу дона жаӀарий церковех дона маьждигаш а хуьлуш, англичанаш ийман дуьллуш. ХӀунда? Цигахь маршо ю, демократи боху, маршо боху ду иза, къоман маршо боху ду иза. ТӀаккха дона, дера дона кхета дона, шайтӀано дона шен даӀват ма дан. ШайтӀано шен некъа ма кхайкха. Бусулба нах дона, хила ма-деззара адам тодан лийла лууш, буьйсанашкахь Ӏоькъуш адам Деле деха а доьхуш, оцу адаман шега гайча хаза гӀиллакх долуш, оцу пайхамаран некъа тӀехь, Ӏалайхиссалату, къахьегар динчул тӀаьхьа, и керста нах, и керсталла иза-м дона, адам Дала керста кхуллуш дац. И керсталла дона, иблисан некъ бу иза. Оцу иблисан некъ боха а бохуш дона, и Делан къинхетаман некъ дӀабаьржар дона, иштта беркате ма ду хӀара бусулба дин. Англехь дин дӀадаьржаш окху лаьттахь цхьа меттиг ма яц дона, дуй. Иштта дона, иза баккхий Ӏелим нах дона. Пайхамар, Делан салам, Мединатара дӀаваханчу хенахь Маккара, оцу Мединатахь хилла долу хьолах тера ду боху дона, дуй, тахана Англехь долу хьал. ТӀаккха дин тӀехь къахьегар динчул тӀаьхьа дона, хьал хуьйцучуьнга АллахӀ Дела ву. Тахана дона, бусулба нахкахь хьо валахь, хьо миччахь валахь, дера, дин тӀехь къахьегар дацахь дона, ийман кхиар хир ма дац. Ийман дӀа мел дела адам Ӏесадер ма ду. ХӀинца вай бохуш дерг а дона, уггар хьалхара дона, ма гӀорта, ларбе, шайн доьзалш ларбе дона, ма де дона шайн догӀмашна зулам. ХӀара дерриг а дуьне цхьаннахьа даьлла ду шуна. ХӀара дерриг а дуьне цхьаннахьа даьлла ду шуна. И дона, и Делан неӀалт хилла болуш болу дона дуй, и муьжгийн бӀо дона, и бухка хилар, и оьшка хилар вайн къеггина йийца билгалонаш ю шуна. Вай чохь хиллачу овлияаша дона, и Россия дона, и муьжгийн бӀо дона, бухка хилар, Афганистан паччахь тог ву, и тоьллачул тӀаьхьа йогӀуш йолу заманашкахь дона, муьжгийн оьшур бу, церан харцо дӀаер ю, ДегӀаста маьрша йийр ю бохуш, цхьа йийцина билгалонаш ю вайна. Аша бакъдист ца дичи а дона, вайна Дала хьагайташ ю хӀара зама. И совет пачхьалкхе муьжгийн дона, и дона импери дона ду, йоьхначу хенахь дона, тӀаккха уьш юха шайн импери меттахӀотто арабевр бу уьш дона дуй, хӀаллакбийр бу аьлла, дукха дахарш. Вай бусулбанаш, хӀай нохчийн къам, дукха бала лайна долу къам, шайн заманахь и муьжгийн дон импери дӀаер ю аьлча, овлияаш билха ма билхина дон дуй, и шайн гур доццушехь хазахеташ. ТӀаккха тахана вай дона бусулба нах, хӀай нохчийн къам, вай оцу сийсазлонга хӀун гӀерта вай гӀерта? Вай хӀун бакъо ю дона Украинаца дона тӀом бан дакъа лаца? Тахана дона массарна а хаа деза дона дуй, мостагӀа мила ву, мостагӀа мила вац. Украинчу вай мостагӀий бац. Уьш вай лулахара къам ду. Тахана дона вай дагдаийта лаьа вайна. ТӀаккха сийлахь волу элчан дош, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Хурайра боху, АллахӀ Дела реза хила цунна дона, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, уггар даккхийчу къих цхьа къа ду элира боху элчано дона, харцонца бусулба нах сийсазбар. Хьадерзийша дона, хӀай дешна нах, ахь бахьа а баьхна, бусулба нах дӀахьажий, доццушехь гӀазот ду аьлла, эцу Украине дӀахьажий аьлча бусулба нах. Я цигахь дона иза кхетта веллачул тӀаьхьа, дахкалаш дӀо аренгахь Ӏилиш ду цуьнан дакъа. И дакъа хьа а эций, кхиболу керста нахаца царна цхьаьний тӀегал а доьттуш дона, тахана вайн гуш ма ду иза. Оцу керста нахана церан догӀмаш юкъахь, цаьрца цхьаьна, церан цӀий ахь тӀе а Ӏийдалаш, вахкалаш Ӏиллар ву аса, сийсазло юй цига дона ду дӀакхелхинчунна. Ма йоккха сийсазло ю-кх иза. Ма йоккха сийсазло ю-кх иза. Хьо цига хӀунда вахана ваха? Ахь хӀунда вахийтина цига ваха? ВаллахӀи, вахийтина ахь иза харцонна тӀехь хӀоттийна. Хьо Делан дин айда вахана ву цигахь, я Делан дин ларда вахана ву цигахь? Оцу махкахь болу бусулба нах дона, оцу бусулба нахана хьалха лаьцна болу имамаш долу кхайкхар ца хезна шуна? Тхан дин маршо а яра. Тахана дона, аш кхетайо тухуш ерг дона, тхуна а кхетар ю дона дуй, ма долу дакъаза бохуш дона. Кхин хӀун сийсазло хила еза? Ахь бусулба стаг дӀа а хьажийна дона, и бусулба стаг дӀакхелхича дика хьалха дира вай. Нагахь санна и цигахь дона лазийна а церан кара йодахь дона, цара и сийсазвийр ма ву. ХӀунда вийр вац цара сийсаз? Церан ярташ йохош, церан наной бойуш, церан доьзалш бойуш, церан мохк хӀаллакбеш, оцу бӀонца хьо чу вена ма ву тӀаккха уьш хӀаллакбан. Хьо хӀунда вийр вац цара сийсаз? Хьо церан мостагӀа ма ву. И бусулба стагана и сийсазло тӀеяийташ берш милаш бу тӀаккха бан? Уьш дӀахьосош болу нах бу-кх. ХӀунда хьежабо аш оцу дакъазлонга, оцу сийсазлонга бусулба нах хӀунда хьежабо аш дӀа? Уггар даккхийчу къах къа ма ду аш деш дерг. Аш и стаг Ӏеха ма во, и жима стаг дӀа ма хьажий аш цигахь дона. Кхин йоккха, кхин хӀун сийсазло тӀеяйта еза бусулба нахана аш? Эшам дона хи кхаллар, иза-м шеко ма яц дона. Иштта кхин а боху дона дуй Абу Дардас, АллахӀ Дела реза хила цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элар боху дона дуй: бусулбанех сий лардеш, бусулбанех сий лардеш, и бусулба нах сийсаз хиларх кхоьруш, оцу бусулбанех дона сий лахдаларх кхоьруш, бусулбанех сий лардеш хила волуш волу стаг, элира боху Элчано, оцу кхана долуш къематдийнахь АллахӀ Дала жоьжахати гена йоккху цунна аьлла. Жоьжахатех гена баьхна болу нах, ялсамани герга боьлхуш болу нах бу шуна уьш. Делан къинхетам тӀебирзина болу нах бу шуна уьш дона дуй. Тахана кхера вайна тӀехь декхар ма ду дона дуй, бусулба нахана вониг ца алийтар. Хьадерзийша дона дуй, хьерваьллачо эр ма ду дона, шаьш хӀаллакбина, шайна зулам дина, шаьш байина болуш болу оцу гӀазкхашна тӀаьхьа кхуьуш хӀунда баьхкира тхох лата аьлла, цара вайна дона вон мел дерг а эр ду, боьха дерг а эр ду, тӀаккха вай сийсаз ца хуьлу. Вай сийсаз ма до цара, вай вониг аьлча, боьханиг аьллачул тӀаьхьа, массара дерг ду-кх, хьакъ дерг ду-кх царна бохург эр ма ду, вайна кхетайо дона, хьайн да а вийна, хьайн нана йийна, хьайн мохк хӀаллакбина, хьайн мостагӀчу тӀаьхьа а хӀоьттина дона, хьо цига вахар дона дуй, тӀаккха хьо царна дона дуй, тӀаккха ма гӀолаш, вайна вониг эр ду шуна, вай украинчу хӀума ца дина шуна аьлла, вай бусулбанех дона сий лаха ма даккхалаш, нохчийн къоман сий лаха ма даккха, нохчийн къам бусулба къам ду ала дезаш ма бара шу, хӀай дешна нах. ХӀа? Вай бусулбанех сий лардан дезаш ма дара вай, вай Делах кхерар вайгахь сов хила дезаш ма дара. Ӏабдулсалам, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, хьаьжцӀа махках ваьлла волуш волу дона, оцу Ӏабдулсалам дона, 1871-чу шарахь Расул-Ӏайн юьртахь дона, ша хьаьжига дина долу къамел Ӏарб маттахь язйо ша, тӀаьхьалонан беркат хилар сатуьйсуш дона дай аьлла, иштта дона Ӏарб маттахь арадаьлла доккха жайна юкъахь къамел ду, аса ма ду вай махка а кхаьчна, Сирехь библиотекехь дона, оцу хьан и жайна тӀехь дона, эцу юкъахь дона, хьаьжин къамелах ду-кх. Лекха хилла волу АллахӀ Далла гергахь дона, Делан агӀонгахь кхайкхар хезира шена боху хьаьжас, Дала къайле туйла хьаьжин. ДегӀастан чохь болу цхьаболу дешна нах шех-шех динах кхаьрдаш бу аьлла, Делан агӀонгахь кхайкхар хезира шена. Имам Шамил, имам хилла бусалба нахана дона дуй, хьалха хоьттачхьана, шен дин дохорехьа, эс керста нахана царна гӀо дар царна дицдийр долуш вац элира дона Дала. Царна баккъалла дӀахуьйтур ду ша дона, кхера хьакъ дерг дона, ницкъ болуш волу АллахӀ Дела ву, я уьш санна долу адамаш и муьжгий бу дӀахуьйтур ду ша царна аьлла. И дӀаяьлла заманахь ду. Тахана вай заманахь дона, Делах кхерар дона дуй, лаха а дехкина, хьаннах кхерарехьа ду охьатаьӀна вай, а? Церан диканах ца ларбелла нах церан вонах ларлур бац аьлла дона, тӀаккха и церан дика хьа а эцна, церан рицкъах Ӏеха а белла, вай хӀунда дуьйцу харц дерг? Бусалба нах сийсаз хӀунда бойту аша, бакъ ду дона? Дала мукъалахь дона, нохчийн къоман сий дикачара лардина, оцу дикачеран бахьана долуш леттина ду вай къоман сий. Шайх Мансур аьлча, нохчи ву иза, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. ТӀаккха Тайми Биболт аьлча, нохчи ву иза, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. ТӀаккха Зелимха аьлча, нохчи ву иза дона, ЖовхӀар аьлча, нохчи ву иза дона, дуй, Сесар Воккха-Хьаьжа аьлча, нохчи ву иза дона, тӀаккха Илсхан-Хьаьжа аьлча, нохчи ву иза дона, дуй, тӀаккха шайн доьналлица, шайн къоналлица лардина ду нохчийн къоман сий. Тахана хӀокху дуьнен чохь сий ду дона, дуй, тӀаккха ЖовхӀар. ЖовхӀар хила Ӏаш доцуш дона, нохчийн къоман сий ду иза дона. Диканаш бахьана долуш леттина нохчийн къоман сий дона, тӀаккха бакъ ду дона. Дикачарна Дала диканца бекхам бийр болуш дона, шен къам сийсаздеш, бусалба нах сийсазбечарна Дала бекхам бийр болуш, цунах хоттур долуш ма ду и къематде. Иштта дона, Бурайда боху, АллахӀ Дела реза хила цунна дона, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, элира боху дона дуй, бусалба стаг вер, элира боху Элчано, Далла гергахь доккха ма ду, Далла гергахь доккха ма ду дона, хӀара дуьне дохарал аьлла. И бусалба стаг ахь вийча а бен дац хьуна, дӀаволлал дӀа а хьаьжжина ахь вейтича а бен дац хьуна, хьо цунна декъахь ву хьуна. Ахь хӀун тоба дийр ду тӀаккха дан? Ма доккха хӀума ду хӀара дан, ма доккха хӀума ду хӀара дан, ма доккха хӀума ду. ВаллахӀи ва биллахӀи, АллахӀ Делах чӀагӀо ма йо ас. Нохчийн къоман дешна нах хиларх дозалла хеташ, сийлахь хеташ, алхьамдулиллахӀ баьхначех ма ду вай. Тахана ма баха, Дала мукъалахь дона. Оцу АллахӀ Дала ийман долуш, оцу шайн ийманца царна Ӏамал йолуш дона, беркате дешна нах дона, даим латтабойла вай нохчийн къоманна. ТӀаккха хӀун ду? Ийман дӀадаьллачул тӀаьхьа и дешна хиларий, дешаза хиларий башхалла яц. ДегӀан могушалла муха йогӀу дӀа, иштта даг чу дӀадолу ийман. Ийман дӀадаьллачул тӀаьхьа коьртера хьекъал дӀадолу. ТӀаккха цуьнгахь Ӏилма дац. Хьекъал дӀадаьллачул тӀаьхьа Ӏилманах кхетар хир дац. Дала ийман лойла вайна, оцу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Вай кхераме дона дозангахь ду шуна тахана. Кхераме дона ду хьолехь ду шуна вай тахана. Дажал замангахь ду шуна вай тахана, дай, а? Хьовсал дона, Абу СаӀид ал-Худрис боху, АллахӀ Дела реза хила цунна дона, иштта Абу Хурайра дона, АллахӀ Дела реза хила цунна, шинний дона, тӀаккха царна массарна а дона, цу шиммо дуьйцу дона дуй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху дона дуй: Окху лаьттан букъа тӀехь мел долу адам дона гулделла, бусалбанех цӀий Ӏано цара дакъа лацахь, Дала дерриг адам юьхь-хьалха жоьжахати чу кхуссур ма ду аьлла. Дуккха наха боху бакъдерг къобал хуьлийла дац иза. Бусалба стаг цӀий Ӏанош, вай махкахь мел долу адам арадаьлла, ца хаьа суна, Дала мел кхоьллина долу халкъ гулделла, а цара дакъа лацахь, и бусалбанех цӀий Ӏано, хьан дерзал, тахана дона, ахьа и бусалба стаг дӀу цӀий Ӏанош метте вахьа а ваьхьна, цхьанна вай гӀуллакх доцуш дона, юкъе чу кхуьссинчул тӀаьхьа и цӀий Ӏано декъа ма хуьлу вай. Хьайн ницкъ кхаьчча боху, и вониг деш хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, саций хьайн куьйгаца ма дайта и вониг. Хьайн куьгаца ницкъ бац, хьайн маттаца ала боху, тахана сайн тӀехь декхар хуьлуш боху ас хӀара. Ма Ӏенадайта бусулбанех цӀий, ма Ӏенадайта бусулбанех цӀий, ма байийта бусулба нах. Бусулба нах юкъаметтиг ма йохае, бусулбанех сий-догӀма лаха ма даккха догӀна. Зулам деш дерг сий лакхахь хила йиш яц, кхин хӀун зулам хила деза, нехан махка чу а вахана, оцу махкахь болу ахь нах бойуш хиллачул тӀаьхьа. Хьайн нагахь сан маттаца ала таро яц, хьайн дагца реза ма хила боху. Тахана догӀна ведда а зуламах догӀна дуй, зуламах догӀна гена долар тӀехь ду вайна. Дала зуламах гена вала аьлла вайга. Кхин хӀума дацахь догӀна, вади гена вала оцу зуламах догӀна. Оцу веза хила волчу, къинхетаме волчу АллахӀ Дала шен хазал къинхетам бойла вайх. Цхьана дийнахь элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттира боху: хӀай Делан элча, уггар вон нах милаш бу алахь аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вочех хӀунда хетта ахь шега? Дикачех хӀунда ца хотту ахь аьлла. ТӀаккха пайхамар жоп делира боху, уггар вон нах милаш бу хьуна аьллачул тӀаьхьа, Делах кхерар доцуш болу дешна нах бу аьлла. Валлахи, Делах кхерар и даг чохь дерг ма ду. Валлахи, Делах кхерар даг чохь дерг ма ду. ТӀаккха уггар вон нах муха хир бу, уггар дика нах хила безаш берш, уггар дикох болу нах оцу умматах догӀна, уьш ша дешна нах бу ма аьлла пайхамар. ХӀа? Бакъду, ийман дӀадаьлча, Делах кхерар дӀадолу даг чуьра. ТӀаккха пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Оцу кхана долчу къематдийнахь Дала уггар хьалхара догӀна, жоьжахати чу кхуссуш йолу тоба мила ю хьуна аьллачул тӀаьхьа, Делах ца кхоьруш болу дешна нах бу аьлла-кх. Оцу керста наха хьалха Ӏазап дийр ма ду царна аьлла. ХӀунда? Уггар вонаш уьш болу дела дарий? Шайна хуушехь, хьуна довзуьйтуш верг АллахӀ Дела ву, Ӏилма луш верг АллахӀ Дела ву. Шена хаа а хууш, шена довза а довзуш, тӀаккха и харц дерг догӀна дуй, цара лелийна дела. Хьайн ницкъ бацахь догӀна дуй, куьгаца саца ницкъ баций хьан, ма сацаве. Маттаца саца ницкъ ма сацабе. Бакъду, хьайн дагца реза ма хила. Аша маттаца тӀе а тодеш, и маттаца хаздеш, хӀа? Кхоччуш оцу зуламан декъа доьлху шу тӀаккха. Оцу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Оцу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх догӀна. Иштта, оцу Дела вазлур, оцу Дела воккхалур догӀна, бехк баккхарца вистхуьлуш ма ву со, бехк боккхуш дарий. Оцу Дела вазлур, Дела воккхалур догӀна, тӀаккха вай нохчийн къоман вон болх хилча, халахеташ, бусалбанех сий лахдаьлча, халахеташ вистхуьлуш ма ду вай догӀна, тӀаккха, валлахи, ас, ва биллахи, Делах дуй бу ас. Дукха шерашкахь, 25 шо эр ду-кх вай. Сужданахь, Ӏуьйкъеш догӀна дуй, тӀаккха вай къам бусалба нах доьхучех ма ду вай. Оцу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала нисдойла вай, Дала Ӏалашдойла вай. Оцу АллахӀ Дала Ша реза волуш долу ийман делла нийса новкъа дахийла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна.